Yühe Bülü Teknikumun Übülüydeğ Sılın İtinden Suntar, Nürba, Yühe Bülü Ulusların İzciyalı Adyalıların Sibiligin Üleli Sılcar Ülehetlerin Onna Teknikumu Bütere Sılcar Ustucuğunlar İkkadılargar Tıngağınnağ Türek Boğlan Asta. Kamandağa Üs Erkkihi Onna İkki Jaktar Boğlan Bez Körünge Kiristiler Almanlay Rubin Histeme Lazerdağ Bestilet Maketinden Sığıl Itıda Boğla. Состав эдер, но когда стреме баллар, урок котом үлүлүздөр сотрудник стреме баллар, но бу эдер оголор баалларын көрдүрүлөрө Аллах ишеге. Билеген бу өтүп битте, чи өтүгө да өтүндөн да көрдө хана, албы хочу кону техникум верене ачылары уланылырлар, бастаналырлар жактар. Onda bu teknikumu üstüden emet uçtuğa bir ettiğinden anlık pravahranitinli organlar, klas arayanlar, oğu üretenler, bu bir izdil adil bu bir bilimler, oğları üreten taharalar. Onu bu bülü bülü kuluslara, yani manna zayafka beren, bəlerin, oğların itanlar, ürettirilir evde olur. Bazata barata bar, toları. Bu materyalı vasıfların alındığını kafsetiğe ihtiyaç bitne keskiliver ve ulkan ki hangi teknikum tututa var evet elihin manlık pravahırın itinle yarak tahini izdilere adil gör bol bakka işte sudyemne darga dağına pristav darga ona atındağına bu pravahırın itinle organa üleliydi nurga küyüşkeme boğaran haşı. Калашников автоматын онны макары бестелетин үгү онны хомую күрегар сымса хамсанылар жапсагай туттулар кыттачылар кемняк бедеме акудалыстылар. Сборка автомата калашникова была. Детали альбах была. А мы подолба. Выпускник Тарбыт. 1 марта уже получил диплом об Алухта. Самый кыгылах онно долгутулах түгімек эстафета болла. Манна уочарытынан бронежилет онны шлем кәтен калашников автомат мағынын толыры иттен онны сүген ұяғыннақ жағы күтутан сүйрі болла. Я
tar hamanı da hamay hastavının kırcağız hamanında. Otu tükki hıl kalendarın ürüle bir çatırudnik var, hülbe 5 yıl, hülbetten daqa. Onun bu nürba onunla ühe bir hamanatın körümünü yürüdüm, barda derdere bit. Otun oldu bollar, hamay hübüle bir behen otun ıtığı bollar. Ытый болар. Бай бой писелеттен ып ып болар ола басты етіп тиян дедім. Фонтардыр жүйді талар. Оныттан эстафета да ме жүгей. Оны үйірдік біттен болар білімнелері жүйі біт. Ол хенкелер қиылақты болақтарына кенеке бияқа кескелеақ жонна болақтара үліғай келерге. Отығырып бияқа спартакиадалар ден болалар еді. Центральный Заречный районнарга, Белюйская группа районов тен. Онна улаханлык отделлар бары белән менен келелер эте. Уруккуларын ханата тари минити кырҗа сатрубиктар эче кел битим. Онна келеннер сергак седелер, бебелерин гытты бис истилер, эдер оглар оннуттан. Манык болар ордук ба. Бу 40 ел өшөй бай. Бу бастыкы унырттым булганга. Эрде тәкавитин ханы кайын дип атут. Так, бу көрүнгө болгон иши эген мен хелде өтөм автомат гыта. Он пистолет, он это канат дагы. Он ордук эвлеп жүрөт. Тон ден эхиле мекеле турук бут. Тэ мистери эк бит. Топ турун эвет. Лазерный пистолет дагы. Тон ыргып бут, бие гонду кух, кандел бут. Андары уже бой-бой көрүн. Кайын, ушул кая бат. Сен эйлеш северный кайык бат. Онтон разборка-сборка автомата Калашникова. Мен ол школа гантын северный барска дип болгон түгөн кысты. Тогор тремеш, кен веренстер надо. Лаем команда бул. Онтон неполный разборка-сборка ПМ 9 мм. Он тымагы нормяны, ушу дивермет. Түмүк түр түмөгөнөн канат тардыгы да болгон. Кытаачылар уңы аңыз түйелінден қарсы соқтар дыылан сырыларын уырын тұрын көйек тестілер. Тыңағында ақты көйек тестілер. Техникум студенттері бәлерін бұ үйіріметкемдерін тұқары үшей білімді ақтырын көрдірділер. Үлілі қамсы үйдер отрудниктері кітті тән тоқ қатырандар көрек тестілер. Ата мен ғана бар, көрің бар тәдетің әңгін әқтіға асты, үшей, отрудниктер үшей дүбілім әқтірін көрдірділер. Студенттер дағаны, аман атын тірейінен болдағаны әте, ұружы ғита оны, өйнезері оны эстафеті болды. Бұл көрек тегеге отын, үрінден, профессионалын түбітінен көріңдер бары қабылынылар деген ебін, бүлі бөлі ұлыстарын кірділді көрек тәғам баран, бастабыттар, республика тәғамын аттақсан, енің көпсі көрек тәр болылырын болылыр деген бағаны лақты. Он бегает в Хабет ветерана, она в Белистах, мы абсолютным чемпионом по стрельбе из ПМ, где он на бионочку от этой дегаточку, он улан, бастата Матвея Белстахами. Улустың ағындақ күрек болан аста опсай балларын аған кыйылағынан техникум командаты тағысты. Бұл студионлар дипломларын көміскен, өріктерін білерәрі сылжалар, опысниктар техникум үбілігер біліғын орбыт керете кыйылақ кубагын өрі тұттылар. Олықтырығыр кен қадының орауыру білімдер. Беги коллектив, техникум коллектива, бары күшке бир санаға келі үлілен, бұманды күректі хиги білі бітанында ұлған күректі хиги болды. Bu сотрудниктер мен тоғыр тұр баққалар келендер активны қыттанлар, әме көріктігінлер үлеріктен бұйыс боланлар, келен көріктің спеті келенге мен ұлған барға мақтал бұдынтер дебет. Бізе студиялы бұй кетінші бір жылға кеметтір, үйректің қағыла бұттыр. Оны екенлер 2 жыл 6 үйренелдер білген үйректерін білдеділер, дипломнарды защитылы атылар, дипломнарлары қалылы. Дипломнарын ұлақтарына келер орты анал юридический бір ақты аттаққан баралар бейбеттер. Білген 5 оғыны дегісі көрек көңіран тұрылар үліға жүрдіс әдел полиции. Онтын 5 олым армия баралар, осқолыңын текеліп баланлар. 2 оғы манна үйе біле делгі ұңыралар, кен оны келелдер үліліп. Бұл күректі ет бұханға бұтақ, ұру тұрқыттан бар, оны бей үргөтті біт, бүлі-бүлі құрайымдар ғар. Бұл манна өсі әбеққа бәді волейбол, баскетбол, өсі сүйрілі әкөтілі әзірелісіне күректі етісі әбен бері әкөтілі.
Кинникетин бу күрәгә сылаксын салгы тәрәйләре боллар дигән 100 кеге багасына атын этинне.